Jangan coba-coba minum rempah ini kalau kamu nggak siap dengan efeknya. Tonton video ini sampai selesai ya. Saat pergantian musim menuju musim hujan, seringkali flu dan batuk menghampiri tanpa pandang usia. Nah, sebelum terkena flu dan batuk, lebih baik kamu segera cegah dari sekarang dengan konsumsi Ultimate Drink JSR ini. Insya Allah setelah minum rempah ini, imunitas tubuh kamu akan kuat dan tentunya kamu akan terhindar dari penyakit. Jika kalian suka, silahkan follow dulu akun ini.